po kasi madulas. Ayan po yung dalawa oh. Ayan, yanong sweet tayo. Kasi madulas eh. Oh. Baka tayo kagatin. Ayan. Ayan po. Grabe. Sobra pong dulas pababa. Kaya po ako takbo-takbo. Ayan po. Ayan. Takbo-takbo lang. Para nagja-jogging. Ayan. Ayan po yung dalawa oh. Nasa uli. Ayan. Ayan oh. Yung dalawa oh. Ayan oh. Dulas kasi po dito. Sobrang dulas. Ayan. Pababa kasi madulas. Kaya kailangang i-jogging. Ayan. Madulas dito. Sobrang dulas. Ayan. Pag ikaw ay umano, dire-diretso ka doon. Pababa. Ayun. Dire-diretso ka doon. Pababa. Ayan. Pag nakadulas ka, dire-diretso ka. Pababa. Ayan po. Ayan. Ayan. Dalawa oh. Yan. Kasi pag ikay nadulas, dire-diretso ka doon sa pababa doon. Kaya dito. Dulas po. Sobrang dulas po. Ayan. Huy! Baka kayo mahulog dyan oh. Ayan, sobrang dulas po. Ayan, madulas. Ayan, nadudulas. Ay, yung dalawa, nato sa dulo. Ayan. Madulas kasi po. Sobrang dulas. Tapos matirik pa. Ayan. Ayan, tingnan po ang mga bumaba. Oh. Ayan po. Ayan. Madulas. See you guys. Ayan po, yung dalawa. Ayan po, ayan po. Ayan, kakapit po. Ayan. Dito ka lang sa tabi. Kasi may daan din doon, papunta doon, oh. May daan.